Is mis se bhainní ghaire agus is lum an cólach léirchan danú mídia agus táid loníthe sa spidéile gon na gaiileh. Is cólach léirchan neamhsplach muid agus a meas na tógraítá siúlaim tá chlár drámecht a TG Cahar Ross na Rún atá gur isteach sa cúga bliana is fiche den léana. Déanana me sé cinnte nach siúlaise rís go brach. Go lán-aimsere tá 8 daoine a Gaberlin ach nuair a bhíns muid am léirchan bíon sos le gáithe duine idir eisteirí scríbneoirí crú agus daoine breis a Gaberlin in Chasta Spidéil. Tá me gobar a Ross na Rún mar ceannathóir fearis. Thosa me an 1997 agus duime me chanig me leis. Tá sé an táhachtach chumsa in an obair crochaíocht mar seo dhéanamh san éaltacht. Thosa me sin seo mar cúnta léirithe i mbun léirchan chéad bhliainach linn agus inis tá goite agus má treanál bheith aghir scripta san ranal scripta. Agus idir a dálín thosa me scéamh chud scripta na héin agus má páirteach le sé mar scéal, so just níl deire beilis na féidireachtaí atá san an óise. Fós mis Nostral, chanig me bhile le ar céile agus trúr gasúr. Na deisina ciúrans Ross na Rún chumsa má bheith an fólam rud a cinnt nó chuile lá. Well déanann muid go leor eilúns agus tréáil seo le danú mídia agus le Ross na Rún is cud lárnacha gon múnda is tóí atá aine híomh na Hybrid agus chaile blion tugann muid isteach daoine nó an crú le bheith Gaberlin agus a fólam a gairt. Agus is an rud is fear thomsa faoi sin is tóí ná go magann siad a rá agus go bhíonn siad de bheith Gaberlin ar thógraí eile go náisiúnta agus go héidir náisiúnta agus rud eile heann go mórlam ná go minic go dagann siad a ráis. Tá tunchar mór ag Ross na Rún ar a gantar a gutín ó híomh na heacnamacht a níomháin na postannaí a chuirtar ar fáil le linn léircháin idir scríbneoirí agus aisteoirí agus an crú tafada. A chamála sin bíon tunchar andearfach aige ar an eacnamacht go háitiúil agus sa bobbal ó híomh lóistín, servicí lónadóireachta na siopaí áitiúla, crua airí, cólachtaí taxi agus rudaí eile mar sin. Fecarm sa gúil an tálam go bhfuil mise i chonaí san átain ar tóga me go bhfuil mis ná chláán hain a thugáil sa gantar seo fu be si deisina iontacha síosrí a héal a gobar ar thógraí idirnáisiúnta a taiisiil ar fud an dam rung me dúisinaín seo san siúd agus eile linmacha daibre agus bhfuil me ná bheith mo chonaí a mufainn túa san Gaeltacht a tóga mo chláán le Gaeilge a chur fósaíocht ar fáil sa gantar sílam gur iontachan rud a sin. Sílim se gúil se ríthhachtach go gurí béim faoi le ar ábhar go dhaoine óga sa ggóra seo agus mu a caiint faoi creaaltóireacht na Gaeilge agus creaaltóireacht poiblí sa tíirse a gotíine. Tá sé sin antáhachtach go na gasúir le sa tíirse gon tochaí agus go na gasúir tá dóga le Gaeilge agus a freistar ar Gaelscoileannaí go ndéanaí freistal ceart ar sin ó thaobh na creaaltóireachta.